Paja dzulo ambiri tinali ndi chidwi ndi nkhani yokhudzana ndi akuluakulu a ku chipani cha Malawi Congress Party, omwetu ndi a Richard Chimwendo Banda komanso a Jessie Kabwila. Kuphatikiza pamenepo, ndikuti kunalinso a Vitumbiko Mumba. Paja nkhani zawo zinali ku bwalo la milandu. Ena amapempha belo kumeneko, napeza zoti apasidwa, ena zapeza zoti zakanika, akaponyedwa ku chitokosi kumaula. Komano china chimene chinachitika nchonena kuti dzulo pa 15 December 2025, apolisi anapitatu ku bwalo la milandu kumeneko ndi ku Lilongwe. Kumeneko amakatenga chilolezo kapena kuti search warrant. Cholinga chawo amafuna akafufuze katundu wobedwa, amene katundu ameneyo ndi waboma ndi anabedwa, ndipo amafuna akachite kafukufuku kuti katundu ameneyo akupezekera pati, komanso kuti katunduyo ndi ameneyodi kapena ndi wina wake. Akafufuze bwinobwino za katundu ameneyo. Ndefunso nkumati, kodi katundu amene amafuna kufufuzidwa ndi katundu wanji? Nanga amafuna akafufuze kwa ndani? Mwini wake ndani wakumalo kumeneko? Okay, bwanka limeneli tifotokoze chonchi. Kuli famu ina ake ku Kasungu imene imadziwika zona kuti Namuleri Farms Limited. Tikukhulupira kuti kwa ena amene tili mbali imene ku Kasungu uko, ndikuti tikudziwa bwinobwino. Nde eni ake famu imeneyo ndi a Chithyola Banda, Simplex Chithyola Banda, amene ndi leader of opposition kapena kuti wamkulu wa aphungu otsutsa ku parliament. Ndi akunena zona kuti apolisi amafuna apite ku famu imeneyoyo akafufuze. Akuti kuli fetereza. Fetereza ameneyo ndoti anali wa ku famu ya boma, nde anabedwa mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, ndi akusungidwa kumenekoko. Ndi apolisi potengano chilolezo ku bwalo la milandu kuti akafufuze fetereza, amafuna adziwe kuti kodi fetereza ndi ameneyo, ma details ake ndi amenewowo. Ndi fetereza ameneyo akuti anali ku famu ya boma. Ndi famu ya boma yake kasitu zozote kandi kuma mega farm kaya ndi kuti pamenepo, sanapereke ma details aku famu imeneyo. Ndati kutheka kuti apolisiwo amayembekeza zoti lero pa 16 December 2025, amene akukunyamuka ulendo kupita kumene kukasunguko kuti akachite kafukufuku ameneyo, akamaliza akakamupeza katunduyo, ndekuti no ayambe dongosolo lawo kandati lokhuza ndi mulandu kaya chani ndi zina zotero. Ngati katundu wake si ameneyo, ndikuti eni ake a famu imeneyo anakhala zonena kuti alibe mulandu. Komano chimene chachitika nchonena kuti eni ake a famu imeneyo, amene kuti ndi Achithyola Banda, atangomva zimenezo anathamangira kwa loya wawo. Ndi loya wake ndi a Jefferson Kadzipatike. Ndeno Jefferson Kadzipatike zimene achita, anapita no ku bwalo la milandu. Kumeneko anakatenga chiletso, chiletso cholesa apolisiwo. Ndikuti mmene tikuyankhula pano, ndikuti wapita ku Area 30 kukapanga serve apolisi ndi notice imene kunoti asapite kukachita kafukufuku ku famu imeneyo. Ndefunso limene limazabwera ndionena kuti kodi nchifukwa chani akatenga chiletso chimenecho? Akuopa chani? Fetereza ndi yemweyodi, kapena kuti akuopa kuti akapita apolisi kukafufuza apeza zoti ndi yemweyo, mapeto ake nonse zitha bwino, kapena ndi chani? Ndipo potengera ndi mmene akayankhulira a Jefferson Kadzipatike, akuona zoti apolisiwo akupita kukafufuza, komano sanapereke umboni okhuzana ndi manambala ozindikirisa kuti feterezayo ndi yemweyo kapena ayi. Pa Chingerezipo amazatchula kuti ma batch number kapena ma serial numbers a feterezayo, zomwe zikuthandiza kuti fetereza uja amakhala ndi kuti kani ma serial numbers ka ma batch numbers, ndikuti amakhalanso ndi matsiku amene anapangidwa, masiku amene azathe kugwira ntchito, azasiya kugwira ntchito, ngati ma expiry dates, zinthu ngati zimenezozo. Ndi akuti apolisiwo sanapereke ma details potenga warrant imeneyo, ma details okhuza ndi ma batch number kapena serial numbers. Ndiye pachifukwa cha chimenecho akatenga chiletsocho kuti apolisi asapite kukafufuza kumeneko. Ndeno bwalo la milanduli laperekano tsiku loti kukakhale kumva mbali zonse pakati pa oletsedwawa, ndekuti ambali ya boma amenewo apolisi, komanso ndekuti no amene akatenga chiletsowa, ambali ya a Chithyola Banda, omwe ndi a Jefferson Kadzipatike. Ndi tsiku lake ndekuti ndi pa 17 December 2025, lomwetu ndi Lachitatu kapena kuti mawali, ndi kumeneno kukhale nkhani imene kubwalo la milandu. Makosana, mukumbukira bwinobwino kapena kuti mukutsatira bwinobwino kuti amene wa Jefferson Kadzipatike paja ndi loya wa chipani cha Malawi Congress Party. Mkulu ameneyi ndi amenenso analesa apolisi masiku ambuyomo kuti aleke kumanga anyamata zikwanje. Paja tikutsatira bwino kuti anyamata zikwanje achina Dala Kadwa ndi kagulu kawo amati lero akamanga, akatulusidwa pa khoti pa belo, pamenepo ndikuti amapeza zoti amanganso pa milandu ina. Ndi mkulu amene Jefferson Kadzipatike ndi uja anakatenga chiletso ku bwalo lalikulu ku High Court kumeneko kuti apolisi aleke zimene amachita kuti azingowamanga amenewo azikwanje. Ndi tikutsatiranso bwino kuti kesi yomwe inaliko ku bwalo la milandu kumeneko ndi ku Lilongwe, yokhuzana ndi a Richard Chimwendo Banda komanso a Dala Kadula. Paja oweruza mlandu a Austin Banda dzulo amanena zoti manja awo ali tight, sangathenso kupereka chiganizo pa nkhani yokhuzana ndi a Dala Kadula kuti amangidwe kazipitisidwa ku Maula kwa remand kumeneko ngati mmene achitira Chimwendo Banda. Amanena zoti manja awo ali tight potengera chiletso chimene bwalo la milandu lalikulu ku High Court kumeneko analesa kuti apolisi asamange amenewa a Dala Kadula ndi gulu lawo. Komanso mukakumbukira bwino, masiku angapo apitawo, tsono ti mawiki angapo apitawo, kunali nkhani yokhuza ndi agalu amene amakayikiridwa kuti anapedwa ku State House. Nde paja kunali apolisi kupita ku nyumba kwa mtsogoleri wakale a Dr Lazarus Chakwera ku Area 10 kukachita kafukufuku nkhani yokhuza ndi agalu amenewo. Kenako tinaonanso kuti amenewa Jefferson Kazipatike ndi amene anazakatenga chiletso ku bwalo la milandu kulesa apolisi kuti asapitirire ndi kafukufuku ameneyo, zimene zikusonyeza zonena kuti ambali ya boma ndikuti ali ndi ntchito yaikulu kwambiri. Attorney General kumenekoko ali ndi ntchito yaikulu yoti agwire ku mabwalo a milandu ndi mmene nkhani zake zikuyendera padakali panopa. Aitu, mmenemo ndi mmene zikuyendera. Ndekuti nkhani imeneyi ikalowa ku bwalo la milandu mawa lino, ndekuti tizabwera kuzaperekanso update imene zizakhalire kumeneko. Sitizo zoti muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikuna zoti a Chithyola Banda kuzera mwa loya wawo athamangira ku bwalo la milandu kukatenga chiletso kuti ku famu yawo ku Kasungu kusapite apolisi kuti akachite kafukufuku poganiziridwa kuti anaba fetereza. Fetereza ameneyo ndekuti anali kwa kufamu ya boma. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukire kulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kupezani mosavuta.